Shalom. Horas madi ta saluhutna. Tapukama parsaurata do tuata di bagasan Minggu Sadarion tanggal 10 April 2020 sada. Uriani tuata tapuji matuata marhite buku ND nomor 783 et sada do ta tolu. Marhite-hite guar di bata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar itu de parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui, disusu na denggan naso mangatsi asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga di dai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagogotai, olopon hamu madebata ni si Jakob, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatam do ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parohai mahami. Asauduk hami tulomo ni roham jala hot hami di hapor seaun nature. Asa toktong makirim di haheheon dohot di hasangapon. Sogot silehonomu tu akka naporsea diho. Amin. Patik ni debata di Minggu Sadarion ima patik palimahon dot lapatana songonon mahatana ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho
jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba dia batam diho. Dia do lapatanii, odo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida na torasta, dot mida akarajata ro di akana tua-tua. Dang jadi parota rimas nasida, ikon patun dohita, jala ikon holong rohatta tunasida. Sioloan do nasida, jala si subuton do rohana. Songoni masahatna tong rap magido gogo maita tu adop mahi di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulau naom bartu patikmi. Amin. Tato poti madosata, tuado panidebata, tapauduk marohata, martangi yang mahita. Ale debata nami, namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huilala hami, rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani do umbain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jala huparatopot hami, tung na jot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa namii, aidang di halomohon roham hamatea ni akapar dosa. Alai, hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masaluhut hageduho nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite panggulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami marhite-hite, paninangion dohot hagogo ni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjouho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di goarmu namadiai. Amin. Tabige mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Mucat pe akadolok, jala humutal akarobean. Alai, angko parasini rohaku, nasotupat mucat sian ho. Jala pada ni hadameokku,
naso tupa humordit, nina Jahoba siasiho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabige ma. Hamudo siralitanon, Ninna Tuhan Yesus, ganung mahamu mambaena dengan undang hambar gabe marisuan. Hamudo anonda ni portibion, somon hutan di atas ni dolohi. Masih nondang mahamu patuduhon dalani, imahasitongan di Tuhani. Molo lidok roham dang tu gogomi, jalo masian Tuhani. Alai molo lidok roham rohana marisi, hamagoan mudoi, sayunang majais roham disi. Ayutang mudoi tutuari, nampe ikon manaon horisi, natamadoi di Tuhani. Hamudo siralitanon, Ninna Tuhan Yesus, tabaritahon mahatani Tuhani, tusandok luat ni portibion, tapasangak magoan ni Tuhatai, tabaritahon toktong holong nai. Masih nondang masude lama muji Tuhani, saita somba Tuhani. Molo lidok roham dang tu gogomi, jalo masian Tuhani. Alai molo lidok roham rohana madisi, hamagoan mudoi, sayunang majais roham disi. Ayutang
tabegema hatani debata turpuk di hari mingguon ima natar surat di Poda 10 pitu ayat 10 pitu rodi ayat 20. Tajaha mamarsikat soring. Manang ise na toktong marholong ni roha ima ale-ale. Alai tartuluk di hagogotan pe ianggo dongan situtu. Jolma na hurang roha do manang ise na girgir martopap tangan laho makakung dongana. Makaholongi dosa do manang ise na makaholongi pargulutan. Halak na patimbo pituna mangalului hamagoan. Deng tagamon dapotan tua manang ise na geduk maroha jala halak pardila gete-gete madabu tubaga sanjea. Olat ni masahatna martua do akan atumangion hata ni debata jalan au peopsa. Amin. Ta tidak kon ma hapor siautai songon nahin tidak kon idongata sa hapor seaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea Yesus Kristus debata Jahoba na sasadai imana tinubuan isi Maria naga begabia syatot di parbadia andorak suatu buan ido tu hata natu mau na bernit di pangumuman silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua tu rudin tano namulak mangulu di hari partuluhon nama naik tu surgo au hurun siamo de bata Jehoba amanai pargogo nasuto des disi mai mana pai namulak sogo tangon mangumui anak na mangulu do namate au porsea ito di parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia dohot dia sai dosa dohot dia taina madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah. Amin.
tabege makur pemasmur. Horas, selamat hari Minggu madihita saluhutna amang dot taminang, namar Minggu di bagas joron hiuriaon. Nang suang songoniha hamu amang namar Minggu di bagas tabe. Selamat hari Minggu madihita. Tabege matiting namasa di hagabe keberan lama. Minggu kuasi minggu tanggal 10 April 2021. Topik ni jamitat tadi minggu tasadarion pajongjong
persauran na masih haholongan. Titing perjolo, permingguan di hari Minggu tanggal 10 April 2021 mulai nihriata ma patupahon tulu hali permingguan dohot jadwal. A. Permingguan pukul 7.30 WIB khusus lansia bahasa Batak. B. Permingguan pukul 10.30 WIB permingguan bahasa Batak. C. Permingguan pukul 15.30 WIB permingguan bahasa Indonesia atau alternatif. 2. Permingguan khusus lansia di hari Minggu tanggal 10 April 2021 mulai nihriata ma patupahon permingguan di bagas gereja khusus lansia. Masuk pukul 7.30 WIB, dohot tetap melaksanakan protokol kesehatan, selalu memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Tolu, Pedidiun Nabadia di hari Minggu tanggal 10 April 2021 di permingguan dapat wahon patopan nihriata ma Pedidiun Nabadia pindah botohot wakka natoras ni iana kota nanaing persidohot tu Pendidiun Nabadiai asaroma nasida mendaftarhon tu situa Banjar dohot melampirhon fotokopi akte nikah akte lahir ni danaki. Acara persiapan Pendidiun Nabadia di Patupa di hari Kamis, tanggal 15 April 2021, mulai pukul 10.30 Nani dohotan ni aka natoras ni dandakin, nanang dohot terdidi, maringanan di ruang konsistori di Gerjata. Tuaka natoras diwajib pun memakai face shield dohot sarung tangan di acara Pendidiun Nabadia ini. 4. Patadau calon sintua. Sadarion Minggu tanggal 10 April 2021 di bagas permingguan pukul 9.30 WIB. Patadaun ma amang calon sintua Rudolf Dixon Marojahan Simangunsong. SE MIB Sian Banjar Cidol Perserahan. Jul mamo. Ngadap. Selamat bergabung melayani Tuhan Yesus Kristus ma dia mangsiceste Rudolf Dixon Marojahan Simangunsong SE MIB tuata ma nama masuk-masuk. Oke. Lima, sermon Ina Lydia di Patupa di hari Senin tanggal 12 April 2021 pukul 18 WIB. Nats Lukas sada dimulai sana ayat tulbusia 1 ayat 45. Niluhon ni inang pendeta jajor boru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Onom, sermon Parapuon di Patupa di hari Kamis tanggal 15 April 2021 pukul sia 00 WIB. Mandogot. Nats Lukas sada dimulai ayat tulbusia sampai itu ayat 45. Niuluhon ni inang pendeta jajor boru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Itu sermon napa sebulung di Patupa di hari Kamis tanggal 15 April 2021 pukul 10.30 WIB. Nats Jesaya 15 dimulai san ayat sada 1 ayat sia. Niuluhon ni inang pendeta jajor boru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Palu sermon remaja di Patupa di hari Jumat tanggal 10 April 2021 pukul 18.00 WIB. Nats Roma 10 dimulai ayat sia sampai 10. Niuluhon ni amang pendeta Eben S. Majuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Sia sermon guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 16 April 2021 pukul 20.00 WIB. Niuluhon ni amang pendeta Eben S. Majuntak MTH melalui aplikasi Zoom. 10. Kelas katekisasi di Patupa di hari Sabtu tanggal 17 April 2021 melalui pukul 08.00 WIB. Manogot. Niuluhon ni inang pendeta jajor boru pardede STH melalui aplikasi Zoom. 10 sada. Sermon dohot latihan kor pinaboto turuas ni huriatta saleleng masa pandemik COVID-19 sia untuk sementara kegiatan latihan kor dohot sermon-sermon
melalui aplikasi Zoom dan boidope di patupa di bagas atau di komplek gerajata kecuali sermon perhalado. Sonima hujahon hami titingon tuata nama masuk hita saluhunda. Selamat hari Minggu. Damen ide bata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namar pungu di bagasan tikion, kitongani bagas joro ni debata, songoni nang ditongani bagas tabe, barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion, imana tersurat sian buku ulaon apostel opat, mamuka sian ayat 32, sahat rodi ayat 37, songonomma didok disi takasma tapayhut-ihut. Alai saroha sauluan do akana porsia nasa punguani jaladangadong nanggosada sianaka paradongan namadok hapujungan na artanai hato pandoi saluhut na dietong. Jadi marhagogoon situtuma aka aposteli, maka tidakon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo situtudo rohani halak mida sude nasida. Aidangadong manangise nasida hurangan. Ai iadong pe sian nasida parhaumah. Manang parjabu digadisi doi dungi diboan ma tuhor ni naginadisnai dipeakon mai tujolo niaka apostel dungi disagihon nasida mai tuaka nahurangan. Jadi adong masahalak Levi sian pulo Kipros ima si Joseph naginoar niya ka apostel si Barnabas anak ni Pangapulon digadis mahau magolatna diboan mahepengi laos dipeakon ma tujolo niaka aposteli ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata namar pungu di bagasan tikion, say dihirim, jala dimemehon, na tua-tua do
tuaka pinoparna asa sudi pinoparnai marsada niroha. Unang masa perbadaan, unang masa perguluton, jalaolo pataluhon roha, molo masa akka persoalan. Asa boha, asa adong hasadaun, dohot hinauli ni namar hamarangi. Asa masairikot do amanginang hasadaun di tonga-tonga ni ngolu si ganupari. Jala luar biasa do oputan na jolo. Mabahe nakaupasa. Boha akahalak batak na joloi. Hape sumasuk do PH Kristenon. Asa di bagasan hasadaun. Nasida di bagasan parsaoran si ganupari. Taida doa kau pasa amanginang isarana di dokdo. Asa sada songon dayon niaek unang mardua songon dayon ni tuak. Dokan? Dunia hamu saya didok. Masih ami-aminan songon lapak ni gaul masih tukol-tukolan songon suhat di robean. Ahamu sedido amanginang. Aik godang, aik laut, dos niroha, sibain na saud. Adong do pedidok, tapak na doratos na, rimnitahi do guguna. Adonan yang dohonon na disiyamang dohot inang. Sadado na tinuju ni akka upasai. Ima asa jupang hasadaun di tonga ni bagasta. Di tonga ni parsahutaon, di tonga ni huria, nang di tonga ni bangsot tape. Asa dipatuduhoni do naking hinarikot ni hasadaun di parngoluon si ganupari. Kurian itu hatta na marpungu di bagasan tikyon. Molotaida jalata pamanat akan amasa di partikyanon. Gudang do sursar parsaripeon, gudang do sursar rumah tangga. Alaniaha. Ala suadong hasadaun niroha. Keluarga yang berantakan. Rumah tangga yang berantakan. Ala dang jupang. Hasadaun di tonga-tonga ni keluargai. Antara ama dohot ina. Antara toras maradopon yanakonna. Jala molodang jupang hasadaun bado jadi namang do ina. Dang mungkin jupang hadameon. Molo dang di bagasan hasadaun. Tidak akan mungkin kita menemukan kedamaian di tengah-tengah, di tengah-tengah keluarga. Molodang adong hasadaun niroha. Songonido nang taida di tengah-tengah ni parsauran ni punguan. Dangautik nasiga akka punguan alaniaha. Aladang sadaroha. Baik di punguan margape,
baik di punguan parsahu tahun pe holani alaniaha holan alani masibuan rohana be jalatorop do huria nagabe ngali-ngali parsauranna alalam moru hasadaun dohot holong ngamoru Jupang disi. Puasa masa ya mang dohot inang. Puasa Jupang nakanin parsauran naungali di bagasan holong boy masai ala nunga be ngolu ni colmai ngolu na mga sahon pikiran dohot gogona. Mangihuton lomo ni rohana sabing rohadiri egois rohadiri semakin meninggi alai roha holong semakin menipis dan zaman menuntut zaman mabuat kita amang dohot inang menyeret kita untuk hidup semakin egois. Mana tita disi? Taida mah amangang do inang ditongan di bagasta. Boy do hita sahudulan di ruang makan, di meja makan. Alay dang marsipak kulingan. Situ handphone nabe. Boy hita sajabu, torop do hita sajabu. 5 geleng taya na kota taba ama doho ina tapi terasa sepi alaniaha masing-masing asik dengan handphonenya di kamarnya masing-masing isi doma baini hita doma baini taida ma pahoppu munai pahoputai asabuhi hita kareju talehon do handphone tabay ma permainan na disikan gambar-gambar sonang may bana balas do rohat tatong ate buhi hita kareju tapi tanpa sadar kita itu membangun karakter dia nantinya akan menjadi orang yang egois jaladang lomorohana diganggu holar dibuat tamu handphone nai pitor tangis doi. Las doro hatta disi. Asabuhi takarejo HP. Sega. Bahkan adong do amang do inang permainan yang bahasa Inggris itu kan. Malo pahopunai berbahasa Inggris tapi hanya komunikasi satu arah. Berkomunikasi dengan orang lain tidak bisa dia. Akhirnya boha dibuat tuh psikiater. Iya karena dia nggak bisa komunikasi sama orang lain, dia hanya berkomunikasi mendengar satu arah. Adong gosongoni ruas ta, tikina huhobasiami uria bergumul opung nai. Gimana itu inang pendeta sampai dibawa ke psikiater. Jalataida maka permainan amang do inang. Permainan sendiri namakan, tangsong kita na julu ate. Margala, subuhi sahalak margala kan. Ido dai konadong ngono palak minimal. Ahdo petahe permainan, lompat tali, kareti kan. Bani tibung doon, marang na 3 meter te ate. Subuhi sahalak tisi. Minimal 3 halak. Merguli, ya aduh kamu merguli, markelereng, sonari sodong beda dan markelereng ate. Ya, permainan yang memang melibatkan banyak orang. Los di sido terbangun karakter nakanin, idoy banda dihitaan terbangun ma karakter marsiada pari. Bergotong royong. Alay taida mah dihitap pesonari nga terkikis be.
Alanya hadang manat hita menyikapi zaman. Naboy menyeret hita nakanin teroha na egois bahkan terop jolma sonari na solomo rohana. Molo denggan nguluni donganna. Hebat na ya tiamang do inang. Dang lomo rohana denggan nguluni donganna. Dang lomo rohana berhasil donganna. Bamulo madewu hita, bahope kodo, mulo madewu ay kodo hoto madewu. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ya, tender ni halakado na monang gimana na stres dirjabu, stroke. Ya kan? Dia stres, orang sana berhasil dia yang stres di rumah. Waduh songoniat ya mang do ina. Asa marhite-hite ido nuaing naing togihonon ni turupukon do hita. Marsorminan tunamasa di huria na parjoloi. Songodia hasadaon dohot haulion ni huriai tarlumobi di namangadopi pangalileon na sida sian halak Romawi. Mereka dikejar. Alania karena mereka tidak mau menyembah kaisar yang mereka halak Romawi itu menganggap itu adalah tuan dan raja. Tuhan dan raja mereka. Ale halak Kristen dangulo manobba. Gabe dilele manasida. Alai luar biasa amang dohot inang dipatuduhon nasida do hasadaon ni roha. Ketika mereka di dalam penderitaan di bagasan pangalileoni asahasa daun huria na parjoloido makorhon gogo diaka aposteli di dok nakanin Imam Marhite ayat 30 jadi marhagogon situtuma aka aposteli maka tidakon hahen Tuhan Yesus jalatung lomo situtu rohani halak mida sude nasida mergugu pantas do HP di naking rim nitahi do gogona molo jupang hasadaon di sido hagogo oni ibaratna songo sapuli di amang do inang molo sada sapulili sapulidi satu biji dipatahkan dia akan mudah patah. Ale molo tabahin di bana gudang kita patahkan dia akan sulit patah. Di sido gogona nakanin mergogo nasida mengadopi paru kilo narotu ngolu nasida bahkan takas di hati dakon di ayat 32 torop dosian tonga-tonga ni ruas ni huria na parjoloi narade mamelehon artana tu ulaun hatopan. Dangadong nanggosada sian akka paradongan nama dok hapujungan na artanai hatopan doi saluhut na dietong. Ido di dok naking dia 32 alai saroha sauluan do akka na porsia na sapungwani jala dangadong nanggosada sian akka paradongan nama dok hapujungan na artanai hatopan doi saluhut na dietong. Buasa boy masa yamang dohot inang. Buasa boy jupang roha nasongoni di bagasan hasadaun sapa kilalaan sa penderitaan ruas naparjolo ala porsia nasida di debata. Dirajumi nasida do ia artanai gabedalan lau pasauton dohot pararaton ulaun di debata. Jala satu hal amanginang pos rohana sida nasarihonon di debatado nasida di ngolu siganupari. Mereka percaya bahwa Tuhan yang memelihara kehidupan mereka. Porsia nasida di debata nama narihon ngolu nasida siganupari. Jalan apa duahon ala dirajumi nasida naking dos donasida diadopan ni debata.
dang maribar di raju minasida dirina marado pondonganna muluboy na sida madday pasu-pasu na godang boy na sida madday arta na godang di raju minasida doi nang akadongan naipe ikon boy madday arta pasu-pasu na adong di ibanay. Idoban na didok debata tu si Abraham hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu. Diberkati untuk menjadi berkah. Taruli dongatai sian pasu-pasu na tajalo di bagasan ngolutah. Mulo sumurung pangalehonon di Tuhan itu hita. Dikon sumurung do pabahenata tuaka dongata. Jalan apa tuluhon buasa boy songoni ala saroha sauluan nasida mangula tonani debata. Terbahen nasida do pasauton nasa ulau nadinggan. Sahat rodi nama narihon akadongan. Jadi disita ida saroha sauluan. Jadi molo luar biasa do molo saroha sauluan namang do inang dang adong ulau na suboy taula. Molo saroha saulua kita. Ido molo hita halak batak, molo patupa akka ulaon pesta jolo bohado. Jolo bohasa taulahone. Martonggo raja, maria raja, martonggo akka raja. Marhata akka raja disi. Martangiang mabuat dos niroha. Sebenarnya semua ingin ulau ni denggan. Alay buhado pa sa dahon tahi. Ay patupaulan na dinggan pe, adong do carana kan? Boy do dinggan di bagasan pikirata, boy do dinggan nanang si patupaw tay, alay molo sala carata, kami makorhon hasisega doi. Ayo kita berkumpul dulu, tabuat jo tahi, tabuat jo hasadaon, asa dinggan ulaon, pangulihon anak tay. Asa denggan ulaon pamuliho borutay. Asa denggan ulaon partuaon ni natua-tuaon. Ima hebat na halak bata kate. So masuk do pihak Kristenon di siamang do inang. Tapi orang Batak sudah bisa melakukannya. Asa di sidu naking hasadaoni. Sahat rodi nama narihon akadongan. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion. Dang di halomohon debata akan aporsiai masibuan dalam nabi. Masih sarian diri nabi nang pe asing be luatta, asing be latar belakang ta, asing be nang songoni margatta, asing be status sosial ta. Alay taingot mamang do inang sada dohita di bagasan Yesus Kristus jala taingot ma. Rap dohita pernah puna jala panean di hanguluan saleleng ni leleng nai. Hope panean do, au panean, kita sudah panean di arta sogut. Kita sama di hadapan Tuhan. Sarupa nama jalo pasu-pasu sian debata dohita mang do inang. Asa di sidu naking tadani halak tadaniakan aporsia nang sada di bagasan Tuhani tarida ma ngolu na marsiurupan dohot marsitak nyangan. Alay taida ma di partikian sonaria mang do inang. Gudeng doa ka parsauran na taida di partikianon. Holan patuduhon parsauran sabing alay dang jupang holong ni roha. Ebe lagi adong niak ka handphone on ahaw nate WA grupon de gude nga grup. Kan parsauran de kan. Alay jupang do holong di si. Ay boy do holak kata seden no namang inang berbeda di WA. Ya kan? Kaluar mak sian WA grupi. Ya, dang jupang holong, holam marsaur do, ido ban nama asa rupani, ba
Tarida parsaora ini holan ditiki sonang, ditiki las roha, alay bohado ditiki marsitaonon. Pantas do dido oputan na julu yate. Dongan mekel do godang, dongan tangis, siapa yang mau? Idoban na didok di Romai, mekel mahamu rap dohot na mekel tangis mahamu, rap dohot na tangis, ninda dipahingot. Supaya kita sama-sama merasakan, tidak hanya simpati tapi empati. Ikut terlibat di dalam sitaonon niaka dongatai. Alani amang dohot inang tugas dohot tanggung jawab niaka nang majalo dengan bahasa ni debata ima patupaon ulan na dengan dingoluna. Songon pamatang ni Kristus ikon rajumata do saluhut na adong dihita marharoroan sian debata jala ikon mulak tu debata. Bahen hasangapon ni debata marhite roha na marpanarihonon tuaka nagale tuaka na metmet songon nadidok na naking dua di ayat 35 di peakon may tujolo niya ka apostel dungi di sagihon na sida may tuaka na hurangan. Jalaido na pinatupan ni si Joseph na siyan pulo kiprosi dijualibana haumagulat na dipasahat tuaka aposteli dungi disagihon may tuaka nahurangan. Jalaido na nidok ni Jesus tuaka si Seani di Matius 25 ayat 40 nasa nabi nahen muna tusada anggiku na metmeton na tuaudoi. Alani amang dohot inang mangulu mahita di parsaoran na masihahulungan saroha sa uluan sa pakilalaan jala manotong di ngulu na marsiurupan ido di pangido ima marhite topik ni mingguta di bagasan tikyon pajongjong parsaoran na masihahulungan dakola marsaorkan amang do inang ido banda didok pajongjong parsaoran na masihahulungan takola namar pungu-pungu, takola pagudang grup alay buhado parsaurani di bagasan na masihaholongan. Los ido ditogihon marhite minggu kuasi modo geniti songon poso-poso na baru tubu wasan mahamu di susu natama. Nabura do pehita mamestahon ari haheheon itu hatta Yesus Kristus dipatuduhon ido amang dohot inang orang yang sudah dibangkitkan sian ngolu na tarpedem sian dosa sian pangalaho na robi tu pangalaho na baru sehingga kita selalu diperbaharui di dalam hidup yang baru. Kita selalu merindukan hal-hal yang rohani, hal-hal yang murni songon poso-posoi seperti bayi yang selalu rindu akan susu yang murni. Kita selalu rindu diperbaharui untuk melakukan hal-hal yang rohani. Ima aha may naking, marsi urupan di bagasan holong, marsi tangyangan, jala marsi tukulan. Saling mendoakan, saling mendukung, saling masih togu-toguan. Ang songon na nido ni hala si bolga tenang, si tunjang nagadap ninate. Ya, nagadap ditunjang muse setabi hitama namin na nami. Alay ikon si togu na namadebu do, dang si tunjang nagadap, si togu na hehe. Ya, justru ikop tapabeli doi. Ya, si togu na nagadap nakane. Asaboy mardalan hita. Jala taingot masongon poso-poso na baru tubuhi. Bagaimana ketergantungannya kepada ibunya, songonido nang hita. Ketergantungan kita kepada Tuhan. Di bagasan ngolutta, asa unang tapangasahon dirita, tapangasahon gogota, tapangasahon pikirata. Taida mangdo inang bencana na taida te. Bencana alam di Nusa Tenggara Timur. Lonong sudah jabunaikan, lonong habis artanai sudah. Hola sakiro mata kan, hitungan detik. Alay muliate mate, muliate mah. Bui di bahen debata hita.
songonon sahat rodi sadarion. Alani amang do inang debata mata pangasahon tu iba na mahita marsigatung jala tahalomohon ma mangulahon nadinggan na hinalomohon ni rohani debata songon debata nong makaholongi hita pe tahaholongi ma dongata. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gicang mauliate di pasahat rohanami tu adupanmu Tuhan di paluaso hami marlas ni roha mamongoti minggu ne baru marhite minggu kuasi modo geniti di paingot hodo hami Tuhan di sudi pardalanan ningolu nami asa totong marsigatung tuho hami unang upang asaho kami gogo pikiran manang na adong diragam niya kaarta dohot parbinotoan nami asa dibagasan di itu tu Tuhan moloragam akka pasupasum jala sumurung pasupasum di pasahat ho tuhami di paingot ho dohami Tuhan naing pajongjong parsaoran na masih haholongan pataridaho kami may marhite na marsiurupan hami jala peduli hami saling menopang mendoakan di tonga-tonga ni parsaoran siganupari baik di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni bagas nami be di tonga-tonga ni huria nami, di tonga-tonga ni masyarakat nami, nang di tonga-tonga ni bangso nami, urupi hami Tuhan, patupahon hatam marhite-hite toddim toddi perbadiai, pasu-pasu ma hatami nang tersabur di bagasan tikyon, asah unang holan na manangihok kami, alay sahat hami tu na mangulahon, pasauton lomoni roham, marhite na mangulahon hatami, pasu-pasu masudiak karuas ni huriam, natotong masihol marsaur dohotho, ditonga ni bagas jorom nang ditonga ni bagas nabi pasu-pasu akaruas ni huriam di bagasan ragam ni akaparukilon na niadopan nasida asa margogo nasida marhite pos ni roha nasida ha porsyon nasida tuho jala tuho hupasat hami Tuhan sudia karuas ni huriam tarlumobi natongon di bagasan akaparsahiton ima amang Dr. Andus Iwan BM Tampubolon amang Sape Tua Tapubolon, amang Hilmar Ambarita, inang Nyonya Ilmar Ambarita Rumia Borhuta Julu, inang Nyonya Tiar Marauli Parhusip Borusitompul, inang Nyonya Nurmawati Tambunan Borhuta Julu, amang Situa Dr. Andus John Walta Sitindaun, amang Joni Sembiring, amang Situa Edward Tambunan, inang Nyonya Reni Simatupang Boru Purba, amang Situa Dr. Andus Gojok Manihuruk, inang Situa Nyonya Stompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumban Toruan, amang Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahaan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang Situmorang Sortaulina Boru Simajuntak, amang Padita Daulat Pardomuan Pancaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajuntak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Boru Sirait, dohot akka ruas ni huriam, nasotar surat di warta jemaat nami asiroham Tuhan urupi nasida totong margugu di bagasan parsahiton nai nang pehat cit diay nasida ale totong nasida Tuhan pasahaton dirina tuho jalapos rohana di bagasan hapor sionna boy nasida Tuhan mamolus saluhut ima parsahiton nama satu daging nasidai jalalehonomu roha holong tuaka keluarga na merawat nasida asa margogo nasida di bagasan semangat pos ni roha nasiakko lasongoni Tuhan dia karuas ni huriam ngamar ulang tahun merayakan hari kelahiran doho songoni hari perkawinan di bagasan minggon tabayon muaka pasu-pasum doho las ni roha gajang ni umur hahi pason doho pasu-pasu di rumah tangga hadameon sadani roha nang ditongani ngulu ni akaparina konon asiroham Tuhan asa di bagasan ni lamar las ni roha nasida mamuji pasangap warmu nabadiai lasongoni Tuhan di bagasan partikianon di paluaso sahalak ruas ni huriam ima amanami Rudolf Dixon marojahan simangusom mangalehon dirina nagabe pakkeonmu gabe ula-ulam di tonga-tonga ni huriami rabdohot keluarga Ervina Fatrawati Boru Pasaribu paluas ma amanami inanami di bagasan lasni roha marsiajar mangulahon akaruhut-ruhut nanaeng si ulahon nasida obar tu akka pakubasyon di tonga-tonga ni huriami di bagasan namarsia jari nasida Tuhan todim todi perbadiai ma
na mga lehon gugo dohot pos ni roha las ni roha dinasida. Tuhan debata manami ragam tutunan yang si Pangidon nami alai saluhut na itupado di hadapanmu nang pedang maloha mi mga majaloy di hadapanmu pasahaton sudi Pangidon nami alai Tuhan marbinoto doho di sudi akka na huarikoton hami di bagasan ngulumami alani Tuhan pasat hami madaging nang tod dinami tuho mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Hatani tuhata ujahani peliata sian 2 Korintia ayat itu ganup maniojar ni rohana unang masian muruk manang sian nasotar jua aidi haholongi debata las roha mangalehon tapa punguma peliata tu kuria dohot pusat. Peliata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasan na moliutus hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo megabe uap na husus di jolum pasu-pasu majala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon pati bulon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
gijang, sai penorbadia magwarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di banua tongaon songona di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.